Kreativitas bisa datang dari mana saja, dan bisa jadi kisah yang satu ini menjadi referensi untuk kita terus berinovasi. Seorang pria asal India bernama Arun Kumar Bajaj terkenal karena memiliki kemampuan yang tak biasa, yaitu melukis dengan menggunakan mesin jahit. Tak pernah terbayangkan sebelumnya oleh para penjahit lain bagaimana caranya melukis dengan menggunakan mesin jahit. Namun ternyata Arun mampu melakukannya. Arun yang berprofesi sebagai penjahit selama 23 tahun mampu melukis dengan cara menyulam satu persatu hingga semua detailnya hampir mirip dengan sebuah lukisan. Keahliannya ini didapat karena ia pandai membuat sketsa ketika dulu duduk di bangku sekolah. Kini ia pun mampu membuat sebuah lukisan hiperrealistis dengan menyulam yang membuat banyak orang takjub dan terpukau. Melalui karyanya, Arun disebut sebagai manusia jarum. Dengan hasil lukisan ini diberi nama Lord Krishna yang membutuhkan waktu pengerjaan hingga 3 tahun lamanya. Berkat karyanya itu, ia kini dikenal bukan hanya sebagai seorang pembuat pakaian, namun juga pelukis jarum. Wow, itu kayak keren banget, keren banget. Aku aja pas nonton apa kayak, wow. Coba mungkin dia bisa membuat wajahnya Patricia Gao mungkin Iya, ya. tapi dia butuh berapa tahun ya membuatnya. Tapi pemirsa, berita-berita tadi yang sempat ada yang menyentuh, ada yang menggugah, ada yang memukau juga. Kita juga ada berita yang tidak kalah memukaunya. Ini akan kita angkat di insert highlight mancanegara. Jadi ada beberapa berita yang salah satunya itu adalah karya anak bangsa. Betul. Yang digunakan oleh artis-artis Hollywood ya. Kita kasih clue nih ya, yang menggunakannya antara lain nih Madonna, Christina Aguilera, Kylie Jenner, Katy Perry, Nicki Minaj, dan baru-baru ini juga dikenakan oleh Beyonce.